Phekjaknai manwi kwrwi Bharat ha swnamnani tei Beti Bachao Beti Padhao a slogan-o bwskango toniwi pharsalo hasteni social welfare bedekni luajimung bai Umakanto Kholao marathon rally songchajakha. Pandao phai manjak phaikha social welfare tei social education ni montri Tinku Roy, Puro Mayor Deepak Majumdar tei salthang hangkorni hangkhor naikolnaini logi kuchuk thaini samung khlainairok. Tabukni BJP hapang kwbangma dal bidal pandani bisingtwi bwrwi bwsani bagwi kaham sep naharkha hwnwi sakha montri Tinku Roy. সবাই মিলে বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও এই যে মিশনটা, এই কর্মসূচি শুরু হয়েছিল 2015 সালে 22শে জানুয়ারি সূচনা করেছিলেন হরিয়ানাতে প্রধানমন্ত্রীজি। এটা একটা অ্যাওয়ারনেস ক্যাম্পেনিং, অর্থাৎ আমরা সবাইকে জাগ্রত করতে চাই যে বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও, অর্থাৎ বেটিদেরকে ক্ষমতায়ন করা এবং তাদেরকে সুরক্ষিত রাখা। আমরা যদি দেখি আমাদের ভারতে, আমি খুব সংক্ষেপে বলবো, এত রৌদ্র গরমের মধ্যে এর জন্য কেউ বক্তব্য রাখছেন না, আমিও সময় নেব না। আমাদের ব্রিটিশ ভারতও আমাদের ভারতের এই স্বাধীনতা সংগ্রামে Satai kwlaio, Montri Bokhorok Narendra Modi ni naikolmungo joto ha kotorono bwrwi bwsa tei bwrwi rokni phaising kaham naikolmungni sep rwkha. Bureau Report, Kokkhorang.